kunyandika ndahiye ku gituro cya mama. Umva de nturengaho. Meri muraho. Iyo tutahaba ubu ngubu mbona. Genda. Love you, baby. I love you too. Ntabwo nabaho ntamufite uko ndamukundiye. Yaza gupfa. Wari kumukunda nde? Sinjye uri kurira. Nanjye ibyo byo. Shani mega boss kuyumva nta kintu ushaka kuvugana nawe. Uri kuyumva? Wow. Ni umuntu wa mbere numvise wigutsa baruko afite n'ifunditse. Ubuzima bwanjye ntabwo urambona narakaye. Iyo ntabwo uri kunyumva. Muri ubu buzima bwanjye uri umuntu ufite agaciro. Thank you. Sorry. Ndi kumva gutya. Hari utuntu turi kugenda duturika. Wow. Bene hano. Nadi biteze. Ni byiza. Mbona utisanzuye. Oya. Nta kibazo ariko. Nanjye bamuteye isoni. Oya. Fancy. Rero naratako. Uzamendura katuna. Siseka. Yari sikakibirushe. Ndi kuki atari kwambwiye ko waje. Bebe skongi. Nawe ubwirwe n'iki se kari we wakaguha. Okay, it's okay. Uzasuka. Urabyo. hari aho yombi umubyeyi mwiza we nubona nari mpejeje kwigira ako sinari ngamije kukubaza Use ngewe ndi wa mudamu wishimiye ko nta mugabo hari undi mugabo mwari nabona ninjiza hano. Musajye n'usanga isuku mufite ibibazo byinshi mwamubaza.